Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Ӟечбуресь! Россиын бюджет удысын тыршисьёслэсь уждунзэс будэтонлы матысь куинь арлы 380 миллиард манет коньдон висъяськоз. Уждунзылэсь будэмзэ шӧдозы дышетӥсьёс, эмчиос, культура, мерлыко юрттэт сётон удысъёсын тыршисьёс. Нош врачъёслэн, вузъёсын дышетӥсьёслэн но тодосчиослэн уждунзы 2016-тӥ арлы улосысь шоро-куспо уждунлэсь одӥг но ӝыны поллы тросгес луыны кулэ. Удмуртиын сямен ик Россиын но бюджетэз юнматон секытэн мынӥз. Экономика удысын азинскон ӝоглыкъёс лябӟемен, мерлыко проектъёсты кулэстон сярысь вераськон ӝутэмын вал. Но кунлэн кивалтӥсьёсыз бюджетысь мерлыко статьяосты утизы. Ӧнерчиос чакламъя, коньдонэн герӟаськем шугъяськонъёс кылдыку, мерлыко тыриськонъёсты кулэстоно ӧвӧл, быгатэмъя йылэтыны тыршоно. Туннэ Совето Союзлэн Геройёс Нина Ульяненко вордскем дырысен 90 ар тырме. Дано лётчик вордскиз Воткинскын 1923-тӥ арын. Тушмонэн ожмаськыны кутскиз 1942-тӥ арын куартолэзьысен. Нырысь ик со штурман вал, собере лётчик но звенолэн командирез 46-тӥ гвардейской Таманской бомбардировочной полкын. Нина Захаровна война дыръя инбаме 900-лэсь трос пол ӝутскылӥз. 1945-тӥ арын солы Совето Союзлэн Геройёс дано ним сётэмын вал. Та полк аспӧртэм вал, отчы люкаськизы нылъёс но нылкышноос, командиръёс но кышномуртъёс вал, соос батыр ожмаськизы. У-2 самолётъёсын уйёсы тушмонэз пуштытъязы. Лётчица со, Совето Союзлэн Геройёс, кудӥз куинез пӧлысь одӥгназ улэп кылиз, бертӥз, улӥз. Тодӥськомы, Пушина но Барамзина быризы ожъёс дыръя. Но самой паймымонэз, со документын гожтэмын, со 900 пол потам боевой вылетъёсы. Кам шур вамен йӧ вылтӥ потан сюрес матысь дыре уз усьтӥськы, со герӟаськемын куазь шуныт возиськемен. Камбаркае мынон сюресэз кулэстыны луонлык сярысь нимысьтыз ивортэмын луоз. Ӧнерчиос верамъя, Камлэн ярдураз йӧлэн зӧкталаез та вакытэ 5 сантиметрлэсь гинэ ортчиз, нош шораз со али гинэ кынмыны кутскиз. Соин ик техникаен йӧ вылэ пырон сярысь малпаськонэз ик ӧвӧл. Переправаос ваньмыз ик усьтӥськозы, но туэ со бергес луоз. Ӧнерчиос йӧ вылтӥ мынон-ветлон сюресэз рос-прос дасяны кулэ. Йӧлэн переправаен зӧкталаез луыны кулэ 23 сантиметра, 30 сантиметра. Машинаослы, кудӥз грузоподъёмностез 3,5 тонна. Вот. Ми малпаськом, та толэзе переправа уз на луы. Со луоз, наверно, январе гинэ. Выль ар матэктэмен йылэ пиротехнической арбериосын вузкарисьёслэн лыдзы. Туннэ нуналлы шаерысьтымы 37 интыос эскеремын ни. Та арбериосын вузкарисьёс нимысьтыз куронъёсты чакланы кулэ. Та нуналъёсы пиротехникаен вузкарисьёслэн лыдзы шӧдскымон йылӥз ини. Эскеремын 37 интыос. Мийым куронъёсты тӥяса кӧня ке вузкарисьёс кыл кутон улэ кыскемын вал. Таяз арын но кышкыттэм вузкаронлы бадӟым саклык висъяськоз. Пиротехнической арбериосты вузаны дэмламын нимысьтыз сылӥсь зданиосын, кышкытлыкез ичигес мед луоз шуыса. Со зданиос луыны кулэ одӥг этажъемесь, со сяна вераны кулэ, складъёс, кытын возисько со пиротехнической арбериос, соос металлической луыны кулэ. Ижкарын 19 интыосын улэп кызъёсты басьтыны луэ. Соос карысь котькуд ёросын интыяськемын. Вузкарон кутскиз кылем ар шутэтскон нуналъёсы. 1 метрем писпулэн дуныз 135 манет. Калык тужгес но тросэн басьтэ 1,5–2 метрем кызъёсты. Кылем арын 8,5 сюрс выль ар кызъёс вузамын вал. Соосты питомникъёсысь ваё. Удмуртиын 16 питомникъёс ужало. Ваньмаз ик выль ар праздникъёслы шуыса кыз будэто. Катэз тӥяса кыз корасьёсын нюръяськон вылысь таяз арняе рейдъёс кутскозы. Ӧнерчиос нюлэсо сюресъёс вылын эскеронъёс нуозы. Базарысь басьтэм кызлэн дунэныз ӵошатыса штрафъёс 10 поллы бадӟымесь. Катрадлыкез утисьёс ки улэ шедьыны быгатозы та нуналъёсы пунэмъёссэс тырисьтэмъёс но. Тырымтэ штрафъёсын алиментъёсъя, коммунальной тыриськонъёсъя яке кредитъёсъя пунэме кылем водительёс питранъёстэк кыльыны быгатозы. Приставъёс катэз тӥясьёсты сюресъёс вылын кутыло, соослы юртто автоинспекторъёс. Пунэмъёсты берыктыны 10 нунал сёто. Собере водительёс питранъёстэк кылёзы. Вераны кулэ, пичи штраф но арня ӵоже 16 поллы будыны быгатэ. Пусйыны кулэ, Удмуртиын улӥсьёслэн огъя пунэмъёссы 45 миллиард манетлэсь трос люкаськемын. Ижкарын ӵош шунытгес фестиваль азьланьтӥське. Со улсын трос пӧртэм ужрадъёс радъясько. Одӥгез Ижкарысь 12 номеро нылпи садын ортчиз. Отчы тужгес кырӟась семьяос люкаськизы. Кырӟан вань люкаськемъёслэсь сюлэмъёссэс шунтӥз. Азьланьтоз Надежда Николаева. Пӧртэм каръёсын гастрольёс но концертъёс ӧз люкетэ тодмо песянайлы Наталья Пугачёвалы яратоно нуныкъёсыз доры садике лыктыны. Быдэс семьяенызы крезьгуро ӵошатсконын соос купанча кырӟанэз быдэстӥзы. Мыняменыз песянай вань люкаськемъёслэсь сюлэмъёссэс шунтыны быгатӥз. Нунокъёсыз но вӧзаз асьсэды мылокыдо возизы, ӧз но возьдаське. Внукеным, правнучкаосыным кырӟам. Келяшиз, туж шулдыр. Кажной ар тазьы мед лэсьтозы, мед быгатозы садикъёсын ваньмаз. Мынам правнукъёсы куать кузя. А внукъёсы, внучкаосы тямыс кузя. Мон узыр адями. Ачим пичи ке но, вань семья бадӟым. Быдэс семьяен ӵош кырӟаны луонлык кылдӥз «Ӵош шунытгес» акция улсын. Ижкарысь 12 номеро нылпи садын Индустрия ёросысь тужгес устоосыз семьяос люкаськизы. Тодмо удмурт семья, котькыӵе ужрадъёсы мылысь-кыдысь пыриськись Барановъёс, туннэ пичи Анюта нылзы понна кырӟазы. Муртмы капчи, кырӟан котьку но яратӥськом. Возьдаськонэз вормыса но семья понна озьы ик потоно. Милям пимы кырӟась бере, со адӟе, кызьы асьсэз мукет адямиос возё сцена вылын, соослэсь дышетӥське. Ми со шоры учкыса тоже асьмеос но дышетскиськом. Туж яратӥськом ог-огмес, гажаськом ог-огмес. Ӵошен пӧртэм концертъёсы, ужрадъёсы пыриськиськом. Вот, ог-огмес тоже яратӥськом. Дорын кырӟаськом, ветлӥськом. Атай арганэн шудэ. «Ӵош шунытгес» акция улсын крезьгуро ӵошатскон юнме быръемын ӧй вал. Кырӟан семьяез огазеяны, кусыпъёсты юнматыны юрттэ. Этот конкурс, естественно, на сплочение семьи, естественно, на толерантность между друг другом, ну и, конечно же, на то, чтобы все мы были счастливы, чтобы у нас было всё замечательно и хорошо в доме. Тужгес устооссэ семьяосты радъясьёс данъян кагазъёсын но синпель кузьымъёсын пусйизы но кыл сётӥзы: вуоно арын ӵошатсконэз быдэс Ижкарысь семьяос пӧлын ортчытыны. Угось ӵош шунытгес. Надежда Николаева, Лаврентий Павлов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Учке милемыз ӝытазе 19 час но 40 минутэ. Ӟеч луэ.